ដំណឹងក្តៅក្តៅដំណឹងក្តៅក្តៅចូលរួមអបអសាទរក្នុងនាមជាប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាមួយរូបកម្ពុជាបានធ្វើពិធីទទួលវត្ថុបុរាណដែលត្រូវលួចចេញកាលពីសម័យសង្គ្រាមចំនួន27អង្គដុំពីសហរដ្ឋអាមេរិកនៅសារមន្ទីរបាជាតិសវាគមន៍ប្រិយមិត្តវិលមកកាន់នាទីព័ត៌មានជាតិនិងអន្តរជាតិថ្មីពី Channel YouTube ក៏ដូចជា Facebook Page Admin Standard ប្រិយមិត្តអាចឧបត្ថម្ភ Admin Standard បានតាមរយៈការសែនស្តាលោកឧបការីរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសសហរដ្ឋអាមេរិកទទួលបន្ទុកកិច្ចការអាស៊ីបូព៌ានិងប៉ាស៊ីហ្វិកដានីញ៉ែលលោកឯកអគ្គរដ្ឋទូតសហរដ្ឋអាមេរិកប្រចាំប្រទេសកម្ពុជា Patrick Mulphy និងលោកជំទាវបណ្ឌិតសភាចារភឿងសក្កណារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងវប្បធម៌និងវិចិត្រសិល្បៈកម្ពុជាបានធ្វើការការបញ្ជូនវត្ថុបុរាណដែលត្រូវបានលួចចេញចំនួន27អង្គដុំត្រឡប់មកកាន់កម្ពុជាវិញនៅក្នុងពិធីមួយនៅសារមន្ទីរជាតិកម្ពុជានាថ្ងៃនេះលោកឧបការីរដ្ឋមន្ត្រីបានថ្លែងសង្កត់ធ្ងន់ពីអនុសារណៈយោគយល់គ្នារវាងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានិងសហរដ្ឋអាមេរិកដែលបានពង្រឹងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការផ្នែកវប្បធម៌រវាងសហរដ្ឋអាមេរិកនិងកម្ពុជាដោយសម្របសម្រួលការបញ្ជូនត្រឡប់មកវិញនៅវត្ថុបុរាណមិនអាចកាត់ថ្លៃបានចំនួនជាង100អង្គដុំកសាងសមត្ថភាពរបស់ប្រជាជនកម្ពុជាដែលធ្វើការងារអភិរក្សបេតិកភណ្ឌវប្បធម៌លោក Griton Brin ថែមទាំងបានសរសើរដល់ការខិតខំរួមគ្នារបស់ក្រសួងយុត្តិធម៌សហរដ្ឋអាមេរិកផ្នែកអនុវត្តច្បាប់មេធាវីប្រចាំតំបន់ម៉ានហាថានក្រសួងវប្បធម៌កម្ពុជានិងស្ថានទូតអាមេរិកដែលបាននាំដល់ការធ្វើមាតុភូមិនិវត្តន៍នៃវត្ថុបុរាណចំនួន27អង្គដុំនេះលោក Kmen បានមានប្រសាសន៍ថាពិធីនៅថ្ងៃនេះគឺជាការបង្ហាញឲ្យឃើញអំពីទំនាក់ទំនងដ៏រឹងមាំរវាងមហាអំណាចសហរដ្ឋអាមេរិកនិងក្រសួងវប្បធម៌និងវិចិត្រសិល្បៈគម្រោងគំនិតផ្ដួចផ្ដើមរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកដូចជាមូលនិធិឯកអគ្គរដ្ឋទូតសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍវប្បធម៌ស្ដែងឲ្យឃើញនៅការគ្រប់គ្រងយូរអង្វែងរបស់យើងចំពោះការជួសជុលទីតាំងប្រវត្តិសាស្ត្រដែលមានសារសំខាន់ផ្នែកវប្បធម៌សម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជានៅក្នុងពិធីនោះលោកឯកអគ្គរដ្ឋទូតមូលភីបានប្រកាសអំពីអំណោយថវិកាថ្មីមួយរបស់រដ្ឋាភិបាលសហរដ្ឋអាមេរិកតាមរយៈមូលនិធិឯកអគ្គរដ្ឋទូតសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍវប្បធម៌ដែលមានទឹកប្រាក់ចំនួន$360,800សម្រាប់ជួសជុលប្រាសាទព្រះវិហារនេះជាអំណោយបន្ថែមលើថវិកាចំនួន$406,000ដែលត្រូវបានផ្ដល់រួចហើយដោយរដ្ឋាភិបាលសហរដ្ឋអាមេរិកសម្រាប់អភិរក្សប្រាសាទប្រវត្តិសាស្ត្រនេះដែលស្ថិតនៅភាគខាងជើងនៃប្រទេសកម្ពុជាលោកឯកអគ្គរដ្ឋទូតមូលភីបានមានប្រសាសន៍ថាសហរដ្ឋអាមេរិកមានមោទនភាពក្រៃលែងចំពោះការរួមចំណែករបស់ខ្លួនចំពោះការខិតខំក្នុងការអភិរក្សបេតិកភណ្ឌវប្បធម៌របស់ប្រទេសកម្ពុជានិងចំពោះការខិតខំរួមគ្នារបស់យើងក្នុងការបញ្ជូនត្រឡប់មកវិញមកកម្ពុជាវិញនៅវត្ថុបុរាណដែលមិនអាចកាត់ថ្លៃបានពីសហរដ្ឋអាមេរិកលោកជំទាវបណ្ឌិតសភាចារភឿងសក្កណារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងវប្បធម៌បានថ្លែងបិទពិធីនោះដោយមានប្រសាសន៍ថាយើងសូមថ្លែងអំណរអគុណដោយស្មោះចំពោះការរួមចំណែករបស់រដ្ឋាភិបាលសហរដ្ឋអាមេរិកទាំងពេលវេលាទាំងធនធាននៅក្នុងការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនិងការជួញដូរដែលខុសច្បាប់នៅសម្បត្តិវប្បធម៌យើងរីករាយដឹងបន្តកិច្ចសហប្រតិបត្តិការនៅក្នុងការស៊ើបអង្កេត
នឹងការខិតខំរបស់យើងការបណ្ដុះបណ្ដាលនិងការផ្លាស់ប្ដូរព័ត៌មានគ្នាហើយនឹងជំនាញក្នុងពេលដែលយើងរកឃើញវិញនៅទ្រព្យសម្បត្តិដ៏មានតម្លៃរបស់ជាតិសាសន៍យើងសហរដ្ឋអាមេរិកបានផ្ដល់ថវិកាចំនួនជាង$5 លានដល់រដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបាទគិតចាប់តាំងពីឆ្នាំ2001មកសម្រាប់ការងារអភិរក្សវប្បធម៌ដែលក្នុងនោះរួមមានជាង$3.5 លានសម្រាប់អភិរក្សនិងជួសជុលប្រាសាទបាទភ្នំបាក់ខែងនៅខេត្តសៀមរាបនិងសម្រាប់ជួយដល់សារមន្ទីរបាទទូលស្លែងអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទនេះគឺជាដំណឹងបាទល្អមែនទែនបាទកម្ពុជាទទួលបានបាទនៅណាសម្បត្តិវប្បធម៌ត្រឡប់មកវិញបាទសប្បាយចិត្តមែនទែនប្រិមត្តបាទណា27អង្គដុំប្រិមិត្តសប្បាយចិត្តណាស់បាទខ្ញុំអានបដាសឹងតែទឹកភ្នែករបស់ដែលបាត់ទៅបាទដែលបាត់ទៅហើយអាចវិលត្រឡប់មកកន្លែងដើមវិញគឺពិតជាអស្ចារ្យមែនតើបាទពិតជាអស្ចារ្យមែនតើបាទណាហើយសុទ្ធសឹងតែជារបស់មានតម្លៃសុទ្ធសឹងតែជារបស់មានតម្លៃបាទប្រិមិត្តបាទមានធ្វើពីសម្រិតបាទណាស្រោបមាសទៅទៀតពិតជាអស្ចារ្យបាទពិតជាអស្ចារ្យអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតាក់ទងទៅនឹងបាទព័ត៌មាននេះចូលរួមចែករំលែកបន្តផងហើយជាព័ត៌មានដែលថ្មីទើបតែចេញផ្សាយមុននេះហើយជាព័ត៌មានសំខាន់ណាស់សម្រាប់ជាតិរបស់យើងបាទសម្រាប់ជាតិរបស់យើងខ្ញុំសប្បាយចិត្តមែនទែនហើយខ្ញុំក៏មិននឹកស្មានដែរថារបស់ដែលបាត់ទៅហើយយើងអាចណាយកមកវិញបានពិតជាមិនធម្មតាទេប្រិមិត្តបាទសប្បាយចិត្តណាស់បាទក្នុងនាមខ្ញុំជាពលរដ្ឋបាទកម្ពុជាមួយរូបគឺអូប្រិមិត្តបាទគេថារកអ្វីមកថ្លែងមិនត្រូវណាបាទមិននឹកស្មានបាទមិននឹកស្មានហើយចៅនៅតែចាំលួចអញ្ចឹងបាទណាចៅនៅតែចាំលួចអញ្ចឹងតែម្ចាស់ដើមត្រូវតែខ្នះខ្នែងបើមិនដូច្នោះទេបាទគឺអាចនឹងបាត់បង់បាទអាចនឹងបាត់បង់នៅថ្ងៃណាមួយនេះគឺជាការពិតបាទនេះគឺជាការពិតអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតាក់ទងទៅនឹងបាទព័ត៌មាននេះបងប្អូនចូលរួមបញ្ចេញបាទមតិយោបល់បាទម្នាក់មួយផងហើយបើសិនជាលើកទៅលើសលួសត្រូវខុសដោយប្រការណាមួយនោះក៏សូមខន្តីអភ័យទោសផងហើយមួយវិញទៀតខ្ញុំសូមនិយាយបន្តិចតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាទាំងអស់ដែលខ្ញុំចង់លើកឡើងសូមឲ្យបងប្អូនចូលរួមបាទពូតដៃគ្នាអភិរក្សថែរក្សាសម្បត្តិវប្បធម៌សុជីវធម៌សិលធម៌អក្សរសាស្ត្រជាតិដែលដូនតាបានបន្សល់ទុកមករាប់ពាន់ឆ្នាំនេះដល់កូនចៅចំនួនក្រោយហើយកុំបំផ្លាញត្រឹមយើងគួរតែអភិរក្សបន្តទៅទៀតដើម្បីឲ្យដល់នោះចៅយើងចៅទូតចៅលូតយើងទៅថ្ងៃខាងមុខណាកុំឲ្យថាអូទៅថ្ងៃខាងក្រោយមានវិបដិសារីអក្សរសាស្ត្រវប្បធម៌សិលធម៌ណារបស់ជាតិសាសន៍អញបែរជារលាយត្រឹមបងអញរលាយត្រឹមណាពុកអញម៉ែអញរលាយត្រឹមតាអញបាទកុំឲ្យមានពាក្យហ្នឹងណាប្រិយមិត្តណាបាទអញ្ចឹងត្រូវគិតគូរឡើងវិញបាទគិតគូរឡើងវិញតាក់ទងទៅនឹងអត្ថបទព័ត៌មានក៏មានតែប៉ុណ្្នឹងដែរជាចុងក្រោយបាទសូមជម្រាបលាRespected the Excellency Ambassador W. Patrick Murphy, U.S. Ambassador in Cambodia. Respected Excellencies, locally distinguished national and international guests, ladies and gentlemen. To begin our program, I would like to introduce U.S. Ambassador to Cambodia, W. Patrick Murphy. Ambassador Murphy was appointed to Cambodia in August 2019. He has led the U.S. Department of State Bureau of East Asia and Pacific Affairs and has served the Deputy Chief of Mission and Chargé d'Affaires in the Kingdom of Thailand and Lesotho. I would like to invite Your Excellency Ambassador to deliver his speech. Please, Your Excellency Ambassador. Good job. Chúng tôi xóm xoa con,
What a pleasure to be with all of you, but most especially Her Excellency Dr. Pern Sakona, Minister of Culture and Fine Arts, and most importantly, a terrific partner and friend of the U.S. Embassy and the United States. I welcome also the Secretaries of State, Directors General, National Authority officials, all distinguished guests. Thank you, Your Excellency, Minister, for your leadership and vision in protecting and restoring Cambodia's unique cultural heritage. Just a few months back in December, Her Excellency and I celebrated the third phase of restoration of the northern staircase at Previer, one of many examples of our cooperation, and what a delight and a pleasure and an honor that was, as well as our other cooperative undertakings over the past few years. Today's ceremony is a further testament to the strong relationship between the Ministry of Culture and Fine Arts and the U.S. Embassy. The United States has a very proud history of contribution to Cambodia's cultural heritage preservation efforts and to joint efforts to repatriate invaluable artifacts. There's another example of our partnership I'd like to cite, and that involves museums in the United States partnering with the National Museum here in Cambodia, the Cleveland Museum of Art in Cleveland, Ohio, and the Smithsonian Museum of Asian Art in Washington, D.C., which I just visited a few weeks ago, have both recently been showcasing Cambodia's antiquities, including the Krishna statue from Phnom Da and the National Museum. An incredible story. If any of you travel soon to Washington, catch it while you can at the Smithsonian. Cambodia's cultural heritage on display. Today, I am absolutely thrilled to announce that the United States will provide a new grant of $360,800 to continue restoration of the northern staircase of the Previer Temple through the Ambassador's Fund for Cultural Preservation. This doubles our support for that magnificent temple and its northern staircase. And I acknowledge the partners who are here from the National Authority. Thank you so much for the great work that you do there. We're proud to support it. Today, I am particularly honored and delighted to have Assistant Secretary of State Dan Crittenbrink attend this ceremony during his two-day visit to Cambodia. He has an opportunity now to experience Cambodia's rich cultural heritage. I know he's experienced it on previous trips to the kingdom. Today is particularly special. Assistant Secretary Crittenbrink is responsible for U.S. relations with the entire Asia Pacific. Throughout his career, he's had a lot of experience in this region, most notably as U.S. Ambassador to your neighbor, Vietnam, in his previous assignment. He's also been a Senior Director for Asian Affairs at the National Security Council, which is housed in our White House in Washington, D.C. Tengok Kenya, Aku Chiran, Assistant Secretary Dan Crittenbrink. Thank you. Good afternoon, everyone. I'm Dan Crittenbrink, and I'm so deeply honored to be here with all of you today. This is my third trip to Cambodia, my first trip to Phnom Penh. Absolutely delighted to be here. I do want to thank my close friend and colleague, Ambassador Patrick Murphy, for the introduction and for all the tremendous work, Patrick, that you and your team have done to make today's event possible, and to do so much to strengthen our relationship with the Kingdom of Cambodia. Thank you, Patrick. Let me also thank our tremendous host here, particularly Her Excellency, Dr. Pern Sakona, Minister of Culture and Fine Arts. Madam Minister, it's such an honor to meet you. Thank you for your cooperation. I also want to thank the National Museum staff, all the distinguished guests for having us here today. What an historic occasion to commemorate with all of you here today. They say that cultural artifacts help humanize our world. I would say in this case, it serves as a beautiful and important testament to the strong relationship we have with the Cambodian people and the Cambodian government on cultural issues. This partnership lays the foundation so we might not forget our past,
but also work toward tackling future and present challenges such as looting and trafficking. Despite increasingly aggressive enforcement efforts to prevent the theft of cultural heritage and other antiquities, the illicit movement of such items across international borders continues. Trafficking in antiquities is unfortunately a multi-billion-dollar transnational criminal enterprise. Since 1997, the United States has returned a total of 103 artifacts to Cambodia, including these 27 here today. This has only been possible thanks to the joint efforts of the government of Cambodia, U.S. law enforcement at the federal and local level, the Justice Department, and the U.S. Department of State. The United States and Cambodia signed a Memorandum of Understanding in 2003 and renewed it in 2018, imposing import restrictions on categories of archaeological material. This is one of two MOUs pertaining to the preservation of cultural heritage that the United States has signed in East Asia. These initiatives demonstrate the U.S.'s long-standing support for the restoration of historic sites of cultural significance for Cambodia. Since 2001, we have provided more than $5 million to Cambodia for cultural preservation, and Patrick, we're particularly excited by this latest announcement. These projects help develop the skills of Cambodian conservationists and technicians for cultural preservation. One example included a project at the Tuol Sleng Genocide Museum to conserve victim clothing, to help preserve evidence of a tragic period in Cambodian history so that we may never forget and so that the victims can be messengers of peace. U.S. archaeologists have contributed key research in helping understand ancient Cambodian art, and many Cambodian experts have studied or traveled to the United States to share information and collaborate with American experts. As Ambassador Murphy highlighted, there are several examples of cultural diplomacy that are bringing our two people together in cherishing and preserving Cambodia's beautiful and rich culture. So thank you again, Madam Minister, Dr. Pung Sakwana, and the rest of the Ministry of Culture and Fine Arts for having us here, and Madam Minister for your leadership, for your vision, for your friendship in protecting and restoring Cambodia's unique cultural heritage. Together, we have truly made momentous gains in returning antiquities to Cambodia and in restoring and preserving Cambodia's deep, rich cultural heritage for generations to come. Thank you very much.